Kannih cu thih i timi si lo mi tu chan u sih tiah a kalter hna. Biafang tlang hnih thum a si nain thlarau thazaang tampi laknak kha a si. Hika hin Anchor timi Turkey Khrihfa sinah missionary a ṭuanmi Anchor timi thla a cam cu Bawipa nangmah ca nun thap in na rian ka ṭuan lai tiah thla cam. Amen ti le ni hnih thum ah an tlaih le thong thlak. Bible ca na phawt hna ti ruang bak ah Turkey Muslim ram nih thong an thlak. Thonginn chungah thla cam. Bawipa na rian ka ṭuan la ka ti ṭung. Nangmah ca ka nunnak ka pek ka ti ṭung. Zei ruang ah dah thong na ka thlak? Thla cam lengmang. Voikhat cu a nunnak dihlak in thla cam lio ahcun aw pakhat ka theih. Keimah caah thi ka ngap na ti lo maw? Na ti lo maw? Na ti lo maw? Anger a van ti tikah aw nih a nunnak a khehkhawimi a mitthli tla thluahmah. Cu hnu cun thonginn ah Jesuh Khrih thawngṭha phuan. Bawipa program a si ko he te ti kha thei. Caan tampi cu kan nu le pawl thla nan cam le dahawh nanmah duhning a si lo cun nan nuar tawn cu. Khrihfa upa zong kan van i thim hna le ti nanmah duhning in khua kan khan lo ahcun nan i let tawn le rem hna nan hau tawn cu a rak si lem lo cu. Bawipa ka hmang ko kan ti ahcun Bawipa nih zeidah a duh timi tu kan cuanh ding si cu mu. Anchor a nunnak ah a fiangmi cu aw thong ka tlak i Bawipa sunparnak ding caah si ti cu ai hngalh tik tu ah cun nuam tein a sining kha a cohlan i thonginn chungah thawngṭha phuang i Turkey Khrihfabu a sersiam tu a cang cu. Mino tampi zong Pathian sin thla kan cam le dawh kan duh ning si lo cun kan thin hna hung cu kan thlacamnak kan philh tawn a si awk.